Velkomin aftur. Nú ætlum við að snúa okkur að handbolta, en á sunnudaginn fer fram dálítið stór handboltaleikur hérna á Akureyri þegar KA og Þór eigast við í fjórðaflokki karla í hreinum bikarúrslitaleik í íþróttahöllinni og ég kom með til mín tvo leikmenn úr liðunum. Strákar, hvernig líst ykkur á þetta? Leikur á sunnudaginn, eru þið ekki orðnir spenntir? Jú, við erum bara mjög spenntir held ég allavega. Þetta er dálítið mikið stærri leikur en flestir leikir sem þið hefur spilað. Já, hann er dálítið mikið stærri heldur en hinnir. Getið þið svona útskýrt kannski verið þeim sem þekkja ekki, nú eru þið í fjórðaflokki og þetta er bikarúrslitaleikur. Hvernig virkar þessi keppni? Hvers vegna hvað þarf maður að gera til að komast í úrslit? Þú ekki bara? Ég skal bara standa út í sínu og við Þór, við byrjum í 32 liða úrslitum en KA fóru beint í 16 liða úrslit. Af hverju var það? Við unnum Íslandsmeistarar á seinasta tímabili, þess vegna förum við beint upp í og sátum hjá í fyrstu umferð. Já. Og svo byrjið þið í 32 liða og 16 úrslitum og svo þurfum við þá að vinna, svo er þetta bara útsláttarkeppni. Já. Og nú eru þið í annarri deild, ekki satt? Hvernig hefur ykkur gengið í vetur? Okkur er búið að ganga mjög vel, bara mjög vel. Við erum í fyrsta sæti eins og einn leikur eftir. En reiknuðu þið með því að svona fyrirfram kannski með það að vera í annarri deild og svona að komast alla leið í úrslitin? Það var náttúrulega alltaf markmið að fara í úrslitin. En þið eru í fyrstu deildinni? Já. Í fyrsta sæti? Hvernig var það fyrir ykkur hvernig lögðu þið þetta? Var pressa að komast? Nei, ekkert svoleiðis, bara standu sínu og fara beint í úrslit bara, klára þetta. Já. Var þetta einhver spurning eða voru einhverjir leikir sem voru tæpir á leiðinni? Nei, ekki okkur. Já, við lentum í smá basli í undanúrslitum á móti Haukum sem eru í öðru sæti í fyrstu deild, held ég. En náðu samt að vinna það? Já, 25-24. Já, bara svona. Einmitt. Nú úrslitaleikur í bikarkeppninni, hann er venjulega í Laugardalshöllinni í mjög svona flottri umgjörð, þar sem er svona bikardagur sem er á sunnudaginn. Já. En þessi leikur er á Akureyri. Hvers vegna er það? Við bara þjálfararnir báðu bara það og sóttum og fengu að fá að spila þegar við værum 2 lið á Akureyri sem kæmist í úrslit, þannig að fengu bara að fá að halda hann hér. Þeir eru alveg verið sáttið við það? Já, það voru allir sammála það að fá að spila þetta bara hérna. Og nú er búið að ýta mjög undir þetta, auglýsa þetta mikið og verður örugglega mikil stemming. Er þetta ekki stærsti leikur sem þið hafið spilað? Jú, held ég. Jú, þetta er stærsti leikur sem ég hef spilað. KA og Þór, svona erkifjendur og þeir eru hérna í sitthvorum gallanum. Já. Hvernig eru svona samskiptir milli ykkar leikmannanna í liðunum, kannski svona fyrir utan völlin? Eigið þið vini í hinum liðunum? Já, við hefum góða vini í hinum liðunum, þannig að. Já, það er ekkert mikill rígur, nema þegar þau eru að keppa á móti hvort öðru. Þetta er ekki fyrsta skipt sem þið keppið á móti hvort öðrum? Nei. Bæði í handbolta og í fleiri íþróttum eða ekki líka? Jú. Í fótbolta líka. Já. Þannig að þið eru orðnir vanir þessu? Já. Finnst ykkur, mynduð þið vilja að þetta væri sameinað KA og Þór? Ég held að ég myndi ekki vilja það. Nei, það. Hvað er svona skemmtilegt við að hafa svona ríg á milli? Það er alltaf stemning á leikum og veist aldrei hvernig hann fer og bara þetta eru góð lið að mætast sem að. Líka alltaf draumur að vinna KA. Spennandi, ég hlakka til að fylgjast með því. Þetta er á sunnudaginn klukkan 2 í íþróttahöllinu á Akureyri. Já. Hvetjum allir til að mæta. Daniel og Arnór Ísak, takk kærlega fyrir komuna í þáttinn og gangi ykkur vel. Og við höldum hérna áfram eftir stuttar auglýsingar.